السحر بيطيب، الحنان الصفا، وبيجود العلي، بالفضل أهل الوفا. وقت السحر بيطيب، الحنان الصفا، وبيجود العلي، بالفضل أهل الوفا. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Alhamdulillah. Jari mangkin tengiring lanjutang sekediq, araq wiq tertunda perbedaan niat puasa wajib kance puasa sunah. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Jari فرق بين نية صوم الفرض ونية صوم النفل. Perbedaan niat puasa wajib kance puasa sunat. Lamun puasa wajib, يدخل وقتها من غروب الشمس. Oleh temulai beniat lamun puasa wajib niki, puasa Ramadan, puasa begenti, puasa nazar, maupun puasa napi. Sawi niki sampun tebahas. Puasa yang mewajibkan sila. Nah, kanggon sida mulai beniat pas demeng ketelep jelo atau araq magrib. Terus lamun puasa sunah, beden, يدخل وقتها من غروب الشمس, pada jam. Baca lagi. ويستمر إلى الزوال، فلا يجب تبييت. تبييت، فلا يجب تبييت. Oh, nggih. Lamun puasa wajib, mulai tebeniat oleh ketelep jelo إلى طلوع الفجر, sampin terbit fajar, فيجب التبييت, wajib endah bermalam niat, memalamkan niat. Kena ndeq nesah puasa lamun tebeniat wah terbit fajar atau wah ndaraq subuh. Laguq lamun puasa sunat, oleh ketelep jelo, ya, sampai boleh kita berniat puasa sunat asal ndeqman waktu zohor. Dan niat puasa sunat itu tidak wajib pada malam hari. Jadi boleh, artinya kanggon tebeniat wanta tiwoq jelo. Misal Senin Kemis. Ndeq tuah beniat wibian. Dait ndeq tuah anda secara kelor. Tote lain sampai jam 8, jam 9 ndeq mat seduhang kupi sipun inan misal. Mun jelo Senin. Ayat kena aro menuju jelo Senin nane ke puasa, puasa sunat sah niki. Lamun puasa sunat. Laguq lamun puasa Ramadan jaq ndeq nesah. Harus sida beniat eleq kemalem. Empi kenang kemalem oleh naraq magrib sampai menjelang fajar. Pokon sampai terbit fajar sila. Nah, sampai waktu sahur, waktu imsak niki. Nah, laguq lamun wau di waktu imsak niki jaq wajib hukum temulai beniat. Laguq lamun tebeniat oleh magrib sampai sunnah kita mulai berniat. Laguq ton kewajiban jaq laun leq waktu imsak niki. Nah, niki. Ya pun ndeq nesah lamun te beniat wah saq waktu subuh lamun puasa Ramadan. Terus saq kedua, يجب تعيين كرمضان أو كفارة. Lamun puasa wajib niki wajib ta'yinang, wajib tesebut puasa apa aran. Maraq misal puasa Ramadan atau tebeniat gawe puasa kafarah atau puasa tebus atau puasa nazar. Nah, niki. Laguq lamun napi aran puasa sunat, لا يجب تعيين إلا إن كان صوم مؤقتا كيوم عرفة على معتمد. Nah, lamun puasa sunat jaq ndeq tepayah ta'yinang aku puasa jelo Senin. Ndeq perlu. Aku puasa sunah, aku puasa sunah jelo Senin. Kecuali uni leq dalam kitab niki ada sebagian pendapat ulama kecuali lamun puasa sunat jelon puasa sunah Arafah jaq harus tesebut kena puasa sunah Arafah unin sebagian ulama niki yang menjelaskan. Terus saq ketelun beden. لا يجوز أن يجمع بين صوم فرضين في يوم واحد. Lamun puasa fardu niki ndak boleh kita mengumpulkan dua puasa fardu dalam satu waktu atau satu hari. Contoh, mbe saq ndeq kanggo. Mben puasa nazar. Mben puasa Ramadan, misal uni niat. Aku puasa Ramadan sekaligus ia jari puasa nazar peninding kanggo, karena mengumpulkan kewajiban di satu waktu tidak boleh. Puasa nazar jaq nazar memang. Puasa Ramadan jaq Ramadan, atau puasa begenti jaq begenti, tendeq mbe kena niat begenti, mbe kena niat puasa Ramadan, misal jamaah bini, ini tidak boleh. Karena dua kewajiban dikumpulkan menjadi satu tidak boleh. Terus lamun puasa sunnah, ya, yajuzul jam'u baina shaumi naflaini fa aktsara bi niyatin wahidatin. Laguq lamun te beniat puasa sunat, puasa sunat ni kanggon tekumpulang atau lebih banyak sunat-sunat napi aran dalam satu waktu. Boleh seperti misalnya mengqada hari tanggal 8 siwaq pada tanggal 9 leq bulan Zulhijjah. Kanggo niki karena sunat. Mengqada puasa sunat misal. 8 siwaq pada tanggal 9. Boleh karena itu puasa sunat. Nah, niki kaitan tentang perbedaan-perbedaan kaitan tentang niat daripada puasa. Mangkin telanjutang ojok sunanus saumi Ramadan, yakni sunnah-sunnah, kesunahan yang kita lakukan ketika kita puasa pada bulan Ramadan. Mbe to kesunahan di dalam bulan Ramadan niki, waktu saq puasa? Pertama, ta'jilul fitri idza tayaqqanal ghurubi, bi khilafi ma idza syakka fa yajibu alaihi ay ya'mala bil ihtiyati wa yu'akhiral fitri. Saq pertama sunnah side aru-aru tande buka puasa. Sunnah mana-mana ngisi aiq, ngisi kurma. Dendeq de tunda-tunda saq aran te buka puasa niki. Nah, daruan bae. Bertakjil unin, bersegera. Bersegera untuk berbuka puasa apabila tayaqqanal ghurubi, wah yakin dan wah serap jelo. Nah. Terus berbeda dengan ma idza syakka, fa yajibu alaihi ay ya'mala bil ihtiyat wa yu'akhiral fitr. Berbeda apabila masih ragu, lamun masih ragu dendeq. Apabila syakka atau ragu, fa yajibu, maka wajib side tahan ati. Dendeq de beng-beng nginem ke apa lam, aneh. Wah ndeq ngebang aneh, wah ndeq ngebang. Lamun de masih ragu-ragu, ndak. Nah, untuk napi berihtiyat, berhati-hati. Wah, wah, sebelegek bareh mu dengan ngiket rahim. Atau dengan ngiket rendungan senja. Kan? Ya pun, ndak boleh. Kita harus yakini laguq, insya Allah. Mungkin karena niki hukum, laguq mencara mangkin ja insya Allah. Karena zaman wah, mbin langan radio, mbin langan HP, mbin langan YouTube, mbin langan macam. Nah, insya Allah. Nah, niki jendeq laguq laeq. Leq zaman-zaman Rasulullah niki kan ndeqman araq saq aran radio, saq aran macam niki. Ya, tentu hanya sekedar sebagai penanda doang. Laeq. Pada dait niki jamaah. Dendeq de padayang mencara laeq ndeqman araq loudspeaker, ndeqman araq jadwal imsak, jadwal solat niki. Nah, ndeqman araq alat-alat canggih silaq. Dendeq de padayang dait mangkin saq cara laeq. Harus lamun tuah ndeq kita belum betek jaq. Wah, bebukan tuah. Ndak. Kan iye cara laeq dengan toaq, karena ndeqn araq penandu, ndeqman bedoe jadwal. Uning gan tontan de bulun betek. Lamun handi penggitan jaq. Laguq berembe misal munyi kalau nukep. Nah, bukan peteng niki. Dendeq nie siq tetando, lamun tande kita bulun betek tejaq, wah bebuka wah. Atau lamun wah ndeq penggitan bulun betek jaq, aru isen wah, ndak. Mangkin tetep berpatokan sama jadwal. Ndak de kalahang dengan saq wah, memang tingkat ulama-ulama ini sudah jauh-jauh hari telah membikinkan kita jadwal sesuai dengan ilmu pengetahuannya. Pun araq jadwal. Ini separon dia milih ikut jadwal. Masih secara laeq, wah. Nah, niki. Terus, sunnah saq kedue, yakni as-suhuru. Temangan sahur, penyaur niki sunnah. Mana-mana ngisi selegek aiq. Walau bi jur'ati ma. Walaupun seteguk air, ya siq te, napi aran? Ya siq te nyaur, laguq terus terang, be, tiang niki termasuk, ya, taoq tang saq sering teledor, kan. Mu tiang niki jarang kenyaur, padahal niki, wah, mubian tang coba baca-baca, ya pelih jari nite. Girang tang sandit, ampure. Nggih, angkaq sunah jaq niki, nggih. Yang penting tuah beniat niki. Angkaq termasuk ibu niki puasa tiang ngentun subuh, usung lung-lung entu ras, para dodok nyaur. Tumben lalo. Maka, yo, kembe jaq unin. Kenyaur. Wah jam 6 ni unin, ya ampun tinjot. Nyalahang sangkan ndeq duduk tu. Mentang paran jauhan taq tures nyaur. Karena biasa niki nyaur kance due doang. Mun tiang jaq bau nitung. Kembeq ampure tang. Mungkin karena kebiasaan tiap tahun niki tiang. Lebih-lebih mun puasa sunat jauh jari sekali saq magrib no doang, wah. Niki to kelemahan tiang. Laguq mangkin jaq mele ente mana-mana naik segelas nggih. Kebiasaan tiang lamun tang uwah jari si bebuke nu jaq lolos wah. Bareh bewan saq napi aran araq subuh. Ya, to teturas. Ada makai wudu terus kadang mun tang dengah jaq dengan nyaur. Saudara Ishak nu, anu, laguq wah tang nyobang ampure. Selama saq 10 jelo niki mun tang ndeq ilap wah tang milu adeq sandeq kerumunang soal. Wah tang milu nyaur araq due kali. Nu bae dengan selesai. Laguq aroh-aroh nende bau tutuq sembahyang subuh. Kembe ye to belilit terus, mungkin karena ndeq biasa niki nggih. Laguq mari kita coba niki, karena kita sudah menyalahi sunnah Rasul. Mana-mana seteguk air, aiq segelas. Terus, wa yadkhulu waqtu suhuri min muntasifil lail. Jadi ton setesunahang lalo, masuknya waktu sahur itu adalah pada pertengahan malam. Berembe lamun te nyaur baru tengah terawih, ndeq ie ren mangan sahur jamaah. Wat ngerombok buke ren niki. Niki wah jelas dalam kitab. Taoq nare nyaur niki unin wah tame setengah malam. Ya pokok dari jam 1 sila. Jam 1, jam 2 niki jaq wah wayan nyaur. Laguq ton paling tesunahang jaq sakeri-keri setengah jam ne waktu imsak. Nggih, atau sepertelu malam nggih. Nah, niki ya ton sangat sinte tesunahang. Ta'khirus suhuri bihaitsu la yafhusyut ta'khir. Yakni akhir sahur itu diperbolehkan ketika telah mepet. Wah, sepertiga malam niki mungkin. Wah, mepet yang kira-kira semenah. Wa yumsiku nadban anil akli qablal fajri binahwi khamsina ayatan. Oh, nggih. Rubi'is sa'ah. Oh, niki. Laguq tesuruq te menahan diri waktu imsak niki. Iya, waktu imsak, waktu imsak niki. Nah, setelah mangan sahur, wa yumsiku nadban. Hendaknya menahan diri atau berhenti, yumsik niki imsak kenan tahan nanti, berhenti makan, anil akli dari makanan, qablal fajri sendeqman terbit fajar, binahwi khamsina ayatan, kurang lebih andin tiap baca Quran niki mauq te 50 ayat. Andin te baca Quran niki, iya wah jarang paran aran imsak sebenar menurut kitab niki. Atau rubu'i sa'ah, atau rubu' ini ke seperempat. Seperempat, seperempat niki, nggih. Seperapat, ya. Ya batas kita disuruh untuk menahan diri waktu imsak dengan waktu fajar. Terus sunahan saq keempat niki. Saq keempat. Baru kan ruan dan buka, kedua side terus nyaur, saq ketelun sunnah akhir taoq tenya nyaur, akhir-akhir dengan ukuran saq baru nike. Terus saq keempat, fitru ala rutab. Rutab sampai witran. Sunat siq tebuka puase niki kurma basah. Kurma basah, lebih-lebih lamun kurma saq masak sepeleng niki. Luar biasa. Ya ada rutab niki lamun kurma basah niki. Dengan jumlah ganjil, 1, 3, 5, 7, 11. Ane lamun lebih 11 janten nyaran dengan buka puase niki, jaq. Nah, nggih. Laguq yang jelas ganjil sila. Laguq mun ndeq naraq wah wasi kurma nu jaq nggih. Dakar jaq nyebis penarak laguq ndeq usah ngesaq ganjil. Nggih. Ndeq naraq nu saq lainan misal. Laguq niki kan tebait sunnah julu. Tebait sunnah niki 1, 3, 5, 7. Nah, nggih. Nah. Fa in lam yajid, fa busrin, fa tamrin, fa ma'i zamzam, fa ma'i hulwin, fa hulwah. Lamun ndeq naraq kurma basah, tesuruq tekan jaq kurma kering. Mbe ya kurma kering? Pokok saji kalau alu toleq dengan haji di umrah niki, wah ya orang kurma kering. Lamun ndeq araq saq basah, entah. Nggih, saq dagang-dagang. Lamun pelungguh de jaq bapak kan, mungkin selama di Mekah niki jaq, wan ndeq kanggo jaq kurma kering, saq basah doang niki, lebih-lebih saji kalau nganten atau masak sepeleng niki, cara rutab. Lamun ndeq araq niki. Laguq misal mun ndeq naraq kurma kering endah, araq aiq zam-zam, tesuruq aiq zam-zam sunnah. Lamun ndeq araq aiq zam-zam, tesuruq aiq saq manis manis. Mbe kenan hulwin dan hulwah niki beden. Lamun hulwin niki aiq saq manis ndeq empa ya tebangkalang. Manten es, jeruk, ya kan saq manis-manis. Lamun halwa niki jaq ya, barang manis yang dimasak dengan api lebih dulu. Manten teh, manten aiq gule je kan payan teseduh julu. Nah, boleh, itu pun terakhir, terakhir tersebut. Aku saq baruq saq paling sunah ja kurma basaq, kurma kering, aiq zam-zam, aiq saq manis-manis laguq ndeq mpaya temasak, baruq saq terakhir aiq saq manis walaupun saq wah temasak. Ya. Wa khullin wa halwa. Laguq mun cara mangkin ya insyaallah yakin ya, lebih-lebih saq bajang-bajang niki ya, ya pengees kan. Laguq mun menurut tiang, lah, kita dilarang oleh dokter saq pejuluq es. Lamun de pejuluq es bareh ndeq naraq balung de. Ndeq naraq balung teteraweh, ndeq naraq balung tesembahyang maghrib. Nah, yang putus surut, mungkin inilah salah satu hikmah jamaah, bahwa kita disunahkan membuka puasa dengan yang manis-manis. Nah, sampai-sampai diteliti oleh dokter niki, yo kena. Ternyata dengan pakai manis untuk segera memulihkan tenaga kita. Ya, lah, tapi jangan yang sifatnya dingin. Manten es mun pejuluq niki ja bareh ja, wah taun tengiwun doang silaq. Terus saq kelima, ityanu bidu'ail iftar. Ndeq telupaq sunah endah side berdoa dengan doa buka puasa. Laguq kadang ite salah pasang. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu niki tebaca wah saq buka puasa tu sebenar. Mun leq dalam kitab niki. Yang pun lain masih tenginget. Araq salah seorang masyayikh Ma'had Al-Maghfurlah Tuan Guru Abdurrahim Wakul. Mbe-mbe taun nuzul ni, beliau jaya doang, belinget doang. Salah tu baca doa base. No Allahumma laka sumtu no taun tebaca. Wah saq buka puasa tejuluq base. Memang mun tiang coba baca-baca utet pun memang. Setelah mana mantep buka siq aiq juluq kenen. Ni laguq kan ite salah pasang. Berdoa juluq. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Padahal buka juluq isiq aiq atau mana-mana kurma sekeq, baruq side berdoa kena Allahumma laka sumtu niki. Ha. Nggih, sangkaq mangkin jalan mun teketaun ja. Ha. Niki sudah jelas niki. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Saq tebaca sendeq teman buka puasa niki ndeqn Allahumma laka sumtu. Ha. Zahabaz zama'u, ya unin doa niki ja. Ha, laguq kan salah pasang ite. Zahabaz zama'u wabtalatil uruqu. Niki ya doa sendeq man buka puasa. Lamun Allahumma laka sumtu niki, buka juluq mana-mana isiq aiq atau isiq kurma sekeq, baruq side berdoa kena Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Nah, kebetulan ampure tang. Uiq leq jelo napi to giliran tang leq kantor. Ai, rame pengenuan. Tiang iping giliran tang. Ah, terus niki wah sunah-sunah ketika puasa. Ya mun tang bahas laguq serendeng leq kantor. Laguq ya mun tebaca terus. Oh, berarti ite salah tao. Salah Allahumma laka sumtu. Side buka juluq, baruq side berdoa. Nah, niki. Terus saq keenem jamaah. Oh, niki leq dalam penjelasan kitab niki. Berembe lamun te ndeq tao misal sebut Allahumma laka sumtu wa bika amantu laguq insyaallah. Tesuruh, silakan berdoa dengan apa yang kita apal. Apa saq mun teketaun sila side berdoa. Bahkan niki ada pendapat-pendapat ulama, doa-doa selain Allahumma laka sumtu. Tetapi yang paling muktamad, paling sahih niki ja Allahumma laka sumtu. Laguq ande temele romboq kena. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai' an taghfira li. Ini pada masih bau doa. Nggih. Terus saq keenem, taftirus shaimin. Sunnah side pengemah dengan siq buka puasa nih. No, saq keenem. Banyak hadis menerangkan, tebeng dengan siq buka puasa doang. Mana-mana aiq segelas, apalagi ne saq maiq-maiq. Aiq segelas doang siq bersedekah siq dengan buka puasa. Kan sering tiang sampaikan, pahala ya tican ya tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Taala pada kebeleq mauq pahala dait dengan saq nike puasa nu. Nu. Untuk bersedekah. Kuat-kuat bersedekah lebih-lebih dengan sini buka puasa. Lima fihi minal ajri kabiri. Karena saran pahala dengan peng dengan buka puasa niki amat luar biasa besar. Nah, niki. Terus saq kepitun, ightisalu minal janabati qablal fajri khurujan minal khilafi likai yabda'a saumuhu tahiran. Nah, niki jaq sunnah ojok pengantin baru. Bekenan jamaah. Lamun ite saq wah uzur jago kaling te. Ya. Lamun niki sunah side mandi jinabat julu. Sunah mandi junub julu. Ha, sendeqman pajar dateng, sendeqman waktu subuh dateng, onin. Supaya pas demen subuh, demen waktu subuh, ia temulaiang puasa niki dalam keadaan suci, sunah. Timbul pertanyaan, apa ndeq kanggo Pak Guru lamun temandi junub araq subuh? Kanggo. Laguq niki sunah sendeqman waktu subuh temandi julu. Adeq nunin leq dalam kitab niki, temulai puasa, yabda'a saumahu tahiran. Temulai puasa nu dalam keadaan suci. Laguq iye kene ndeq nah pengantin baru doang. Pokon saq araq hajat nu bian wasilah. Nggih. Oh, nggih. Laguq lamun pelungguh side tiang saq wah uzur-uzur jasang. Anden. Oh, nggih, nggih. Lebih-lebih dengan saq baruq kembaruq niki, nggih, Bapak. Jadi sunah anden tuah bercampur, ampure niki, ndeq teleceh laguq memang niki hukum tiang sampeang, nggih. Sunah mandi sendeqman araq subuh, kenen. Artin waktu saq nyaur nu waktu nyerek mandi. Makruh side makan sahur dalam keadaan junub. Makruh niki. Makruh. Ya, adeq saq ini molah jaq temandi julu, sendeq teman mangan sahur. Niki ya kesunahan. Sunah niki. Nggih. Terus saq kebalu, iktisalu kulla lailatin minal layali Ramadana ba'dal maghribi likai yansyatu lil qiyami. Sunah side mandi suahan de selesai bebuke. Sunah side mandi. Kemben adeq saq seger awak, dait iniq te seger tendah gawe ibadah. Manten terawih. Nah, jadi selesai de, napi aran? Selesai side bebuke, laguq lamun masih belo magrib niki. Laguq lamun masih wah mendesak jaq side sembahyang magrib julu, sendeq teman pures lalo terawih niki sunah side mandi julu, sunah niki. Terus saq kesiwaq, muhafazatu ala sholatit tarawih min awali lailatin ila akhiri lailatin. Terus sunah side jagaq geti waktu sholat tarawih. Ndaq mbai empang. Ya kenen, ndaq mbai empang oleh awal sampai akhir. Sunah niki tejagaq. Adeq tetep begawe sholat tarawih oleh malam pertama sampai malam terakhir. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Sai-sai dia beribadah puas qiyamul lail dalam bulan Ramadan dengan penuh iman, ghufira lahu ma taqaddama min zambih, ya ampun dosa salaq saq wah tegawe. Nah, no ya kelebihan mangka, kelebihan dengan qiyamul lail, karena bagian daripada qiyamul lail niki adalah sholat tarawih. Ampun maraq pengunuanan sawi. Jadi yang dikatakan qiyamul lail baru selesai sholat fardu isya. Ya pun tarawih niki tegawe suahan saq sholat isya. Lamun ndeqman sholat isya, ndeq ya aran tarawih, mungkin sunnah yang lain. Nggih. Terus saq ke-10, 10 mbe julu kelueq niki. Ta'akkudu muhafazati ala sholatil witri. Semenuan juaq side jagaq sembahyang witir side. Timbul pertanyaan, jamaah. Niki ketuan. Berembe apakah boleh kita mengakhirkan sholat witir, bareh tewitir, wah saq selesai makan sahur? Misal ya, tewitir. Atau bareh kemudian jam-jam sekian atau 2. Bolehkah itu? Boleh, kanggon, laguq sekediq mauq de pahala. Ndeq naraq pahala jamaah. Kamu lamun bareh jaq sembahyang mesaq tewitir kan? Nah, lamun tebareng-bareng ke jamaah waktu saq tarawih kan berjamaah cara de witir. Mun mbe side pilih, 27 derajat atau saq 10? Tentu 27 derajat. Nah, alangkah baiknya, wah, memang wah kebiasaan te, apa galan berjamaah yang selalu mau te. Berjamaah sholat witir. Namun temele qiyamul lail, yakni sholat tahajud bareh jaq, silakan sholat tahajud. Ndeq kembe-kembe, laguq dendeq side sholat witir malik. Karena sholat witir ndeq naraq tegawe dua kali dalam satu malam. Lamun dah witir oneq saq wah tarawih nu jaq, iya wah. Ane bareh de sembahyang tasbih atau sembahyang apa jaq, dendeq de witir malik. Nah, niki. Nggih, nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih, nggih, betul. Nggih, nggih, nggih. Oh, alhamdulillah, nggih. Karena witir niki adalah memang penutup sholat sunat. Nggih, laguq syarat ampun kanggo sembahyang sunat malik, Bapak kan tetindoq julu. Ha, tindoq mana-mana 5 menit, 10 menit, turas senut, ya wah kena salat tahajud. Nah, ketika salat tahajud ini dibolehkan, boleh kita salat tahajud walaupun tuah witir oneq, ha, walaupun tuah witir oneq, asal ndeq tepaye tutup malik siq witir. Karena kembe pendapatnya tebetegen ojok Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nggih. Oh, ya, akak niki kanggo doang, ya pun kanggo. Oh, nggih. Nggih, itu orang yang memang hanya ndeq niat malik gawe. Adeq saq napi aran diperbolehkan penutup salat witir niki jadi boleh itu syaratnya kita harus tidur sebentar dulu. Nggih, mana atau istirahat sila, istirahat. Lamun telep pula. Nggih, nggih, itu pendapat yang lain. Tapi pendapat kita berpegang sama Sayyidina Abu Bakar. Antara Sayyidina Abu Bakar kance Umar, jamaah. Lamun Sayyidina Abu Bakar sendeqman mensare witirin julu. Kembe ndaq-ndaq laun leq tengah malam tebait umur kebasen Sayyidina Abu Bakar jaq. Ya ampun, witir doang. Laguq lamun Sayyidina Umar, nah, lamun Sayyidina Umar niki, lamun Sayyidina Umar jaq ndeq mele witir selesai salat Isya, adeq saq termotivasi turas tengah malam gawe tahajud ni aja. Ha, ya ampun bareh bae, adeq saq ndeq saq abot biasa. Ya ampun lamun Sayyidina Umar jaq bareh bae wan saq selesai tahajud pun witir, lamun Sayyidina Abu Bakar jaq tetep gawe witir sendeqman mensare, khawatir ndaq-ndaq saq tebait umur. Ya, mun Sayyidina Abu Bakar. Ya pun diperbolehkan itu asal dendeq tegawe witir malik. Nah, cukup dengan witir yang pertama. Nggih, nggih. Terus saq ke salat iktsaru minat tilawatil Quran bit tadabburi. Oh, nggih. Sunat endah ya bertadarus kan, nggih. Perlu tadarus baca Al-Quran sambil kita bertadabbur, merenungi. Lebih-lebih lamun paham ngerti arti niki ya sambil kita renungi. Nah, terus insyaallah lemaq lanjut ojok yang ke-12, 13 sampai 17. Baru te ngiring lanjutan ojok ada pembagian puasa menurut Imam Ghazali dan makruh-makruh ketika kita sedang puasa. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sendiri teman, mungkin araq. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih. Nah, dua kewajiban. Puasa. Lamun asbabul wurud, sebab-sebab bebase Rasul itu di dalam hadis. Sebab ampun sugun hadis ani beri sejarah. Lamun asbabun nuzul, sebab-sebab turun ayat Al-Quran. Lamun sebab turun ayat Al-Quran aran asbabun nuzul, lamun sebab Rasulullah mengeluarkan hadis itu disebut dengan asbabul wurud. Nah, terus Oh iya, itu kan lain hal. Lamun niki cukup yang kita bicara tadi masalah bab puasa. Artinya sabaru niki mengumpulkan dua kewajiban puasa sebenarnya baru nun. Dua kewajiban puasa dalam satu waktu dalam keadaan normal. Contoh manten bulan puasa. Lain hal kalau orang kasar sholatnya itu karena terpaksa. Lid darurah tubihul mahzurat ini dalam kaidah niki ya. Contoh sholat, kembe ampun araq dengan kumpulan sholat ya, dia menjamak unin teparan mengkasar disebabkan karena darurah, boleh, ada bab tersendiri niki kasar sholat. Nah, laguq saq baru terbahas niki yang tidak boleh menggabungkan puasa, dua kewajiban puasa dalam satu waktu niki. Mantan antara puasa kada kance puasa wajib Ramadan, antara puasa wajib, kewajiban Ramadan dengan puasa nazar misal, itu yang tidak boleh digabung. Yang boleh digabung itu adalah boleh puasa sunnah. Nah, bahkan sholat sunat pun boleh gabung. Pada bab sholat pernah kita bahas. Ambil contoh, ambil contoh, misal side telat taek masjid, ndeq naraq kesempatan side ya, mbe kepejulu, sholat tahiyatul masjid atau sholat sunnah qabliyah subuh misal. Nggih. Karena ite telat, boleh digabungkan. Bahkan telu empat boleh kanggo digabung leq bab sholat wi, bab sholat sunnah. Contoh, niat salat sunat wudu, sambil niat menggabungkan salat tahiyatul masjid, sambil kita berniat salat sunat qabliyah subuh, boleh lamun salat sunat. Nah, kembe menggugur tahiyatul masjid? Disebabkan karena kita tadi berniat, misal, berniat salat qabliyah subuh, otomatis gugur kesunahan, napi aran, tahiyatul masjid niki. Nah, niki. Laguq saq baruq niki aja yang boleh, yang tidak boleh digabung kewajiban puasa. Lamun puasa sunat boleh, araq baruq niki. Terus tadi ada menjamak salat, yang memang ada bab tersendiri yang membolehkan seorang menjamak, mengqasar, dan mengqada salat. Mungkin niki ada masih naraq tunas, Bapak? Oh, nggih, nggih. Karena sudah zohor, sila ngiring tutup dengan sama-sama baca Fatihah. Mudah-mudahan yang pertama kita niatkan kepada kedua ibu bapak kita masing-masing. Inaq amaq saq wah ninggal dunia, keluarga pemilik saq wah meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bi ghairi hisab. Tipaq keluarga pemilik saq nike sakit, baik sakit leq bale maupun di rumah sakit, tipaq keluarga pemilik saq araq leq rantauan, luar negeri, dalam negeri, mudah-mudahan selamat di rantauan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa qulubina wa azwajina wa zurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akhrijna min zulumatil jahli wa akrimna binuril fahmi. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sekian atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.